Namaste, Vanakkam. Welcome once again to our travel souvenir channel. So we had a heart full of a stay for 3 days at camping. We've had night cooking, we had breakfast cooking, we had lunch cooking. We just couldn't, ask for anything. At that moment, we couldn't ask for anything better. Yeah, plate clean. Please. No, Amma said I will roll. Amma said I will roll. Amma said I could roll. I'm not playing with them. Arya, Amma. You might have rolled the roll. ഒന്ന് കാണിച്ചിട്ട് അത് കറക്റ്റ് ആണെന്ന് മാത്രം എനിക്ക് തരും. അതിനകത്ത് റോൾ ചെയ്യും. ഓക്കെ, ഒന്ന് കുഞ്ഞൊരു ഒരു മാവ് കൊടുക്കും. അപ്പൊ അവൻ റോൾ ചെയ്ത് കാണിക്കും. മാസ്റ്റർ ഷെഫ് കാണിച്ചു. മാസ്റ്റർ കുഞ്ഞു മതിയാ ഇത് പറയാം. കുഞ്ഞു കൊടുത്തത് മാവുമ്പോ കുറച്ചുകൂടി കുഴച്ചു. അതല്ല ഭയങ്കര പത്തര വണ്ടി ഓടിക്കും. ഒരുപാട് പ്രസ് ചെയ്യണ്ട. UK സ്കൂളിൽ ഇതൊക്കെ പഠിപ്പിക്കും. ഈ എല്ലാം ഉണ്ട്. ആണും പെണ്ണിനും രണ്ടിനും പഠിപ്പിക്കും സ്കൂളിൽ. നീ എന്റെ സ്കൂളിൽ ഇതൊക്കെ പഠിപ്പിച്ചെടുത്തു. വെരിഗുഡ് സ്കൂളിൽ കേക്ക് ഉണ്ടാക്കാൻ പഠിപ്പിച്ചു അല്ലേ? പാൻ കേക്ക്. എന്റെ സ്കൂളിൽ പാൻ കേക്ക് ഉണ്ടാക്കാൻ പഠിപ്പിച്ചില്ലേ? വെരിഗുഡ് സ്കൂളിൽ. വെരിഗുഡിലാണോ മറ്റേ സ്കൂളിലാണോ പഠിപ്പിച്ച? നീല് പറഞ്ഞ പാൻ കേക്ക് ഉണ്ടാക്കാൻ പഠിപ്പിച്ചാണ് സ്കൂളിൽ. ഇങ്ങനെയാ പഠിക്കണം.
America chapati ഉണ്ടാവും. America chapati. American chapati or pizza? American chapati or pizza? Pizza. എനിക്കിത് പറ്റില്ല. എനിക്കല്ലേ നേരത്തെ ചോറ് തന്നെ. നമ്മൾ ഇവിടെ പോണം. ഇവിടെയാണ് കണ്ണി. ഉച്ചക്ക് ചോറ് കൊടുക്കില്ലേ? Not chapati. We don't want to make thousand chapati. Come on, baby. Hello. Sukle. You know, India kind of chocolate. Chocolate and chocolate. Ah, mommy. Chocolate. Punjabi accent. Punjabi accent. Ah, mommy. Chocolate. Punjabi इंग्लिश पर है. Chocolate. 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 Chocolate.
as travelers, we have to keep moving, we have to keep going. So after third day, we winded up from K camping, and we set course now with a known destination.